Mm, Crista, adelante. Buenas tardes, estudiantes. Buenas. Em, Quería saber si han escuchado últimamente de alguna noticia relevante. Excelente. ¿Es tu primera clase, Crista? Sí, hola, mucho gusto. Aprovechando, ¿qué nivel de inglés tienes? Avanzado, yo creo. Okay, just a quick recap before moving on with the questions. Tell me a little bit about you. Anything that you Uh, like to share. okay, I'm Mexican. I'm 28 years old. And this is my first class, as you can see. So I don't know what are you talking about, but I'm here with all the positivity of learning. Okay, perfect. I love that. The idea here is if you have an advanced level, there's a lot of things that you can practice though. Okay, because I want you to talk all the time. I want all of you to do the talking. I don't need. Well, I can always use practice, but I want you to practice with me. Okay, so anytime you have any doubts, you have any topics that you want to address, feel free to interrupt me at any time. Okay. Okay, perfectly. Very good. Entonces ya Krista tradujo lo que les dije. Respóndame, por favor. Okay, I have a new. We have News. a great news. The update of the war between Russia and Ukraine. They blew up a bridge to Crimea, and the Ukrainian government says it's a trick from Vladimir Putin. But I don't know. What do you think? Was Russia or was Ukraine who blew up that bridge? Do any of you follow the news about the war between Russia and Ukraine? ¿Alguien sigue las noticias de la guerra de Rusia y Ucrania? ¿Hay alumnos de comunicación aquí? Yo. Okay, so you are a colleague of mine, so you should check some news. Ah, bueno, le voy a decir español porque no Sí, es. sí, adelante. Que el gobierno estadounidense estaban como, bueno, sí creo que eran senadores estadounidenses, estaban planeando como catalogar a los cárteles mexicanos como organizaciones terroristas para Estados Unidos poder tener el poder de invadir México, por así decirlo, y y combatir las organizaciones así como hicieron en Irak. Muy conveniente, pero Sí. I'm going to ask you this. This is a very good question, not only for Mexico, but the entire Latin America, because drug cartels exist in all Latin America. So, what do you think? Should these drug cartels be labeled as terrorists? Quiero, quiero ir a todos, ¿eh? No nada más a unos cuantos. Krista, no, adelante, adelante. I think the drug cartels there are be able to put in in a defense of our countries. So if Ukraine or something or someone can came to take us, um, they can fight for us. I don't know. That's my point. Do you really think that cartels could fight for the Of country? course, they have a lot of weapons that the army doesn't have. So I think of course, they can defend us. Yeah, but in my opinion, I think they would prefer to sell drugs to the foreign armies before defending the country. But this is my opinion. Okay, but you say, Krista, that kind of weapon don't have the Mexican army, but U.S. Army have more powerful weapon than cartels. I Mm, think, like the senators say, the script and interventionist and propagandist about promoted by two Republican congressmen.
they think Mexico is ¿cómo diríamos que es un babosito, su niño, su patio trasero, backyard? Backyard, Yeah. backyard. Okay, But I, I I, I think don't know a lot of uh, political laws and everything, but that's my stupid point as someone no, that it's not stupid. No, no, that it's don't not read the stupid at all. news. So I'm just talking. No, it's not stupid at all. Not at all. But the point is that I think that this idea of labeling cartels as terrorists is a very good excuse for the United States to have inquiries here, to have some legislation affairs that could affect Mexico's independence, if you want to call it like that. Sovereignty, Yes, yes, you could say that. free determination of the people. Liberty of action. ¿Ok? ¿Quién más? ¿Quién más? O empiezo a escoger víctimas. ¿Cómo así? Yo les di la opción democrática. Fernanda. Yes, you. Sobre que de las guerras y todo eso, profe, es que yo, en serio, yo de política y lo demás no. No, de hecho tiene que ver con política, pero es como más sencillo. La idea es si, ¿qué opinan de que Estados Unidos considere a los cárteles como organizaciones terroristas? Esa es la idea. Todo lo que quieran decir al respecto, adelante. Pues sería como un beneficio para ellos Un porque pequeño pues es un detalle, despiste Fernanda. más que nada para inglés. Okay. Is a benefit? Benefit. Benefits. From approach of recourse. Y pues no, I don't know, hacer pues más. Ok, sí. Ay, ¿cómo puedo decir? No, es que la política no. No, No pero lo pues. pienses en términos políticos, solamente es tu opinión. No estoy pidiendo fundamentos legales tampoco. Quiero oírlos hablar y es un tema que me parece como bastante general. Una pregunta para los demás. Hay muchos alumnos aquí que no son de México, ¿verdad? ¿Pueden levantar la mano? Nuevamente la pregunta, profesor. ¿Quiénes no son de México? Que levanten la mano, por favor. Gracias. Sí, hay bastantes. Entonces, mi pregunta es para ustedes. ¿Qué opinan de esto? No importa que digan 3 cosas, pero quiero que hablen. Ya pueden bajar la mano, pero quiero escucharlos. ¿Nadie? ¿Nadie se va a animar? Carlos, adelante. No. Silvana, adelante. Silvana, no te escucho. ¿Están oyendo? Que yo no oigo nada. No, eso es, Silvana, ¿levantaste la mano? Por eso silencié el micrófono. No. Entonces escojo a alguien. Fabiola. Luego Humberto. Sí. ¿Yo, profe? Well,
I think United States. I, I don't know. I think it's correct, but not all, because they are um, mainly uh, consumers, consumidores, se podría decir consumers, um, consumers of the drugs. So they support the cartels, and they are part of the problem. So yes, they could name um, terrorists, but they support that. So they are part of the problem. No, very good, Sorry, very good, perdón. very good. Felipe, luego Humberto. The news, them as protections, los utilizan como protección, más que nada. Para, o sea, As protection. para algo así, para ocultarse de lo que ellos hacen. Muy bien. Humberto. Yes, in my personal opinion, I think United States also is treating, doing something like paying our attention to another stuffs. I mean, for example, talking about the cartel drugs here in Mexico, and mainly we have a very international problem that is the Ukrainian war, and I think they should take all their chances to participate in the matters of that war, but they don't do that. So I think for them it's easier to make this kind of uh, public relations, talking about uh, cartel drugs and something else that is, I don't know how to say, um, low level news. Uh, for my own point of view, I think they should be more aggressive with the decisions about the Ukrainian war, because they are empowering more to Russia. So that's my point of view. I think yeah, I'm not saying that the cartel drugs are not big news, mostly talking about Mexico, but I think this happens all the time. There are two uh, election processes coming up, and then probably they are taking all this stuff to have some benefits about it. That's a very good point. Now that you mentioned, yeah, it's not like it's not relevant news, but it's not globally important. I think it's like it's affecting only a region, and yeah, it's not the same attacking a drug cartel than attacking an entire country, like in the case of Russia. Lista, yes. And I heard too that the Ovidio Guzman that they take, it's not the original one. So I think that it was something to show to Biden, who's the president of USA? Joe I don't Biden. know. Biden. Okay, to impress him. So they pretend that they take Ovidio Guzman and they take to the carousel. Then they can, how did you say, reclamar? Claim That they can claim him to, and how did you say, extraditar? the deportation, extradition depends. Okay, so they can deport Ovidio Guzman to USA. It's amazing how news work in Mexico. How old are you, if you don't mind me asking? 28. You said, yeah, sorry, you say that. Yeah, don't worry. Yes, for my for
the Mexican students, maybe you remember one guy called Luis Donaldo Colosio. Yeah. And we had like three different killers for that person. It changed after 2 weeks in prison. His face was completely different, just because Mexico is magical. But yes, this is an important point. Vuelvo a decirles esto en español. Los alumnos que son de otros países, ¿cómo ven esta situación? Hay problemas en sus países a causa de drogas, cárteles y cosas así. Piénsenlo, me tiene que responder en inglés. Leonardo y luego Samuel. Adelante. Okay, I think the United States is obviously the largest drug consumer in all the world, but its biggest business is war. It benefits to unbalanced government and regions. Full regions make the poorest countries susceptible to fall into the hands of the Mexican cartels. Actually, Mexican cartels have a big alliance with the Yakuza in Japan and with the Mafia Siciliana. They are so powerful, and that's why I think I love Mexico, but we don't have the power to stop that cartels. I don't know what can I do for that. I think the U.S. government have the powerful weapons to stop them, but it's only my opinion. Very good. Samuel. A mí me encantaría. Ah, perdón, inglés. ¿No? And personal, I love it that there was an extermination to the drug cancer. But the Mexican laws constitutionality cannot be. So, uh, but I would love it. It is the good in prices, but is the work now the use army is lethal. Very good. Voy a decir algo. El que quiera traducir después de que lo diga, ponga atención. Samuel just made an important point here. He says that an extermination is necessary to control the problem with drug cartels. I have one question for all of you. Yesterday here in Mexico, well, it's global, but here in Mexico is something bigger each year. We had the International Women's Day. And one of the claims that I could hear yesterday that I was walking is that they are asking, well, some feminist groups are asking to apply the death penalty to rapists. I'm going to try to relate these two topics because extermination and death penalty would go by hand with some criminals. So, what do you think? Krista? Adelante, Krista. Ya, tenía mi micrófono apagado. Que Samuel hizo un punto, bueno, hizo una observación muy importante sobre que la exterminación debería ser implementada para terminar con los cárteles. Y bueno, que las feministas también dijeron que esta pues exterminación o pena de muerte debería ser implementada como ley para los violadores y todo eso. Pues, ¿qué opinábamos de eso? Es su turno de hablar. Okay. I think that they can use that extermination of death penalty to the drug cartels, but I'm also think that they are the basic of the economy of our countries. As I can see and as I can hear in my country, they are so important to a little locations like Sonora, like Sinaloa. They really help to that people to have jobs, and they help more than the government. So I think that they can quit these things for our country completely because they are basically the economy of our country.
Yeah, it's undeniable that it's a great part of the economy, and it's Mhm. well, it's bad, but it's a reality. Yes, but I believe that the death penalty is a double-edged sword, since its possible application to kill rapists and drug traffickers will depend of the government. Because if we send that petition to the Senate, ¿cómo se dice? Senadores aquí. Es que en Estados Unidos Senators, puedes no hay decir diputados. Senate, Senate. Bueno, a la Cámara, the president Andrés Manuel López Obrador don't do anything good with that kind of weapon. They used to, I don't know, to kill people they don't think like him. That's a bad point when we get to that, right? When we think that death penalty could be a dangerous weapon in the hands of our president. Very good point there. Fabiola, yes, you raise your hand. And after that, I think Francis did it. No, no, I just think a little different because I believe the damage is more, the deaths are more with the cartels more than the benefits. Um, some are beneficiados, ¿cómo se dice? Some are some get things of these people, but the deaths are more. I think um, I, just my my thing. Yeah, excellent. Very good. Francis, I think if implement laws of extraditions, the criminals they can attack of governation. An example is of the Pablo Escobar and your organization criminal. They attack in these years the Colombia's governation sería, ¿no? Eso es lo que pienso. government, el gobierno de Colombia, querías decir, ¿verdad? Yes, Government, yes. government. Government. Very good, excellent. Anyone else? Mm, Ruth, what do you think? And then Byro, please. Or maybe Byro and then Ruth. Teacher, I think the U.S. government speak about the drug traffic, but they don't speak about all the addicts, what they have. For me, that is the real problem, teacher. Yeah, I agree with that. Someone? Yeah, the death penalty is a good idea, but the Mexican lawyer is not so precise. I feel that this is not ready to reach a level. They do not have the precise capacity for the death sentence. This is my opinion. That's right. Who decides who lives and who dies? The truth depends on the point of view of the victors, and the good people don't always win. That's an excellent point. Here in Latin America, well, a lot of people said that we are not prepared for death penalty because we are not capable of administrating it. Yes, Krista. Yeah, I'm gonna say that the death penalty is not prepared to came to our country because all of the people that it's in jail, I think that it's a 50-50, that person that are guilty and that they are not guilty. So if you apply the death penalty, maybe
you're going to kill the half of the people that you kill will be innocent and not guilty. So I think that but well, we are not ready for that. Yeah, exactly. And the US or all the other countries that applied the penalty in the past or are actually doing it are prepared because igual, eso igual quiero que alguien lo traduzca. One thing that you could Una pregunta. yes, Hablando de lo que dice Krista, ¿cómo se diría? Es que estamos pensando, pero ¿cómo diríamos un volado en inglés? a coin toss. ¿A coin toss? Coin, que es moneda, ¿De moneda? y toss, Ujú. echar al vuelo. Sí, porque es Coin toss. 50-50, o sea, la mitad son inocentes y la otra mitad son culpables aquí en México. Así, No, está cañón. acuérdense que las cárceles están llenas de inocentes. Bueno, según ellos, ¿no? But my point, lo que quiero que traduzcan es one thing that you should consider when applying the penalty is that a lot of the people that are convicted and are sentenced to the penalty wait for several years at the minimum to get the sentence carried. So you can be sentenced to die in any way that they decide, but you can stay in prison for 20 years before the actual execution takes place. So, ¿quién traduce eso? Víctimas. A ver, Krista, adelante. Bueno, es que yo la levanto porque nadie la levanta. Que una cosa a considerar como muy importante para los que están condenados a pena de muerte es que los convictos pueden llegar a esperar casi hasta 10 años para recibir su sentencia. O sea, no es como que sea como de aquí a mañana. O sea, sí lleva como un tiempo el que les den pena de muerte. Sí, que se lleve a cabo la ejecución, ¿no? La justicia es pronta y expedita, es lo que dicen en México. Exacto, es lo que decimos los demás, los mexicanos. The Mexican Constitution doesn't Ojalá. admit death penalty. Only in case of treason, in wartime, and life sentences are not common here. Only during war, in war times, it could be applied for treason In to wartime. the country. Samuel. O no, bueno, ¿quién iba a hablar? Creo que fue Samuel quien levantó la mano, pero no estoy seguro. Es que la levantan y la bajan, no sean tímidos. En Perú se dice la justicia tarda pero llega. Y sí que tarda aquí. Creo que estamos igual, ¿eh? La verdad es que en un momento en el que te condenan igual por asalto a mano armada que por robarte un pan. Allá siquiera llega, aquí lo sueltan. Entran y a los 2 o 3 días salen, aquí en Ecuador. Y aquí en acá también. Quisiera Aquí decirte es que todo es distinto en combinado. México, pero no. Sí. O se meten a las cárceles y los sacan y después ya Ecuador y queda México libre la están persona. Entran a las cárceles. Sí, pues es que hablaron de Perú, Ecuador, es igual. Y acá, ustedes me van a responder esto en inglés. ¿Creen que el sistema penitenciario reforma o hace que los criminales aprendan nuevas cosas? It's a new Cuando university. Sí, es una universidad, ¿no? Uno acá estudiando, tratando de sacar un doctorado. ¿Por qué? 5 años en la cárcel y ya eres todo un experto en fraudes. ¿O qué opinan? Y tienes comida y dónde dormir. Alma, adelante. Bueno, yo personalmente que sí he entrado a una cárcel y no por delitos, pues creo que dependiendo de las cárceles, porque hay unas que es para reinserción social, aquí en México al menos. Y por lo que he visto, pues o sí aprenden cosas nuevas para reinsertarse en la sociedad, o aprenden cosas nuevas para volver a sus actos delictivos. Entonces ahí
Hay de dos, Sí, ya estoy, dependiendo de las personas. estoy Sí, totalmente de acuerdo, pero yo, se te olvidó un detalle ahí. Me tenías que decir en inglés. Cierto. Bien, es un buen punto. Perdón. No. Quiero que se vayan animando a hablar. ¿Quién había levantado la mano o quién iba a hablar? Perdón. Bueno, justamente mi punto, Samuel, les iba a preguntar si sabían quién es Nayib Bukele, Who? Un The presidente. president of. El Salvador. No. You should definitely check on what he's doing in El Salvador. It's something that a lot of people are praising. A lot of people, especially in the US and some of our countries, first world countries, are criticizing because they say that he is violating human rights. But in my opinion, don't judge me only because of this. But I think that someone who has killed without hesitation, without second thoughts, should not be taken into consideration for human rights in the same way like a honest citizen. That's only me, and that's the only thing I'm going to say. Ruth, yes. Eh, I want to say in my country, ¿cómo se dice admirar? It's something to admire. Something to admire to Bukele. And think o sea, todos need Bukele. Yeah, he's admired, but he is very criticized in the United States right now. He's like the enemy. Había muchas manos levantadas y de repente las bajaron. ¿Qué pasó? A ver, Crista, adelante. I think the criminals, they don't have rights in the moment that they did something wrong. Because in every single country they have rights that the student doesn't have. Like they have food like 3 times a day. They have a jobs. They have a house. They have a bad bed, but they have the place that they can sleep. But if you ask me, the students in my city, they don't have anything. They just have a little this like breakfast, and it's bullshit. Sorry, but Don't worry, you can say that. Free speech here. but they didn't have to have those rights because they are killers or they are rapists, and I think that they need to have those needs, and they have to do something to earn it and or win it to have the right to have food in your table. You have to do something for our society, not just being like lazy in our jail. Exactly, and that's one of Bukele's first impressions about what he's doing. He said, okay, we are going to feed the prisoners with protein. They are going to get chicken or beef. When the government, talking about the government, when we can give chicken and food to students, to single mothers, to working citizens, to all the people who are contributing to our society. I think, in my opinion, maybe I'm crazy, but that's how the things should work. Why we should have to pay to maintain thousands of individuals that are not recovering, are not going to get back to society to be a benefit, but we have to pay taxes to support them because they don't work. They get cell phones and they dedicate themselves to extort people. I kidnap your daughter if you don't make a deposit, like 3,000 pesos deposit. I'm going to kill her. I was a victim of that scam. Someone called me saying, I'm going to kill your daughter. And I was like, okay, I don't have a daughter, you idiot. So have a nice life in prison. But yeah, that's something that is happening. I That think it's pretty remember me simple. something. Don't you remember so many years ago the
Republican government, the mayor of New York, Rudy Giuliani, they apply a zero tolerance policy that imposes a penalty for each violation of a rule, regardless the level of the violation. They go to the jail, and the government use the taxes from the people to give a better life for the prisoners. Before that, New York was a sewer. It was completely overrun by crime, corruption, and Giuliani was very appreciated because what he did. But eventually, he turned to be a Republican, so that cost him a lot of votes. But yeah, I got the chance to visit New York. Like it was many years before that, but it was so different of the things I've heard. So it's interesting. Um, yes, Francis. I think that when Bukele government ends, he'll should flee because the criminals will be looking for him and his family. He have very many enemies. Um, eso es todo. Very good. Good. Ok, voy a hacer una pausa acá para Abrazos, no balazos. Ha funcionado muy bien, sobre todo en algunos estados, ¿no? Puedo detenerme acá para empezar con la presentación de Felipe. Es la liga del video, es la que me mandaste, Felipe, la que está How to Monetize, la YouTube channel. Sí, profe, del canal, la última. Aquí, dame un segundo. Profe, nada más que esa liga no es en inglés, ¿eh? O sea, no habla en inglés la persona, porque de hecho es un canal, o sea, es como una explicación en español solamente. Sí, sí necesito que sea en inglés, Felipe. No me había fijado que estaba en español. ¿Crees poder conseguir uno que está en inglés? Entonces, sí, profe. Sí, mejor. Y entonces, si quieres, yo quería que hoy terminara tu presentación, pero mejor en inglés ese video y la siguiente clase, si quieres, lo ponemos, ¿va? Entonces, Fernanda, te toca. Ok. Nada más que si voy a ocupar una ayuda. Sí. No sé si del moderador o igual le pedí apoyo también a Leo. Ahorita le estoy escribiendo a Alexa, si no, ¿Comparto pantalla o...? Sí, por favor. Thanks. You're welcome. Para los que es su primera clase, les recuerdo, pueden hacer una presentación sobre el tema que quieran. Pueden usar diapositivas, fotos, videos, lo que prefieran. Thank you, teacher. Maricela, dime antes de que empiece la presentación. De hecho, le quería yo preguntar sobre esa presentación, Mayor. ¿De qué se trata o cómo? Mira, ahorita te podrás dar cuenta con lo que va a presentar Fernanda, pero el tema es libre, es cualquier cosa que quieras hablar. Algunos han presentado fotos de sus viajes y han contado sus experiencias, otros han hablado sobre temas que les gustan. Felipe, por ejemplo, habló de una banda que le gusta mucho, entonces es totalmente libre, pero quiero escucharlos hablar. ¿Va? Ok, gracias. Good evening, teacher. The presentation of your topic is related to your level. I mean, if I have a good level, I can present something which has a high level. You know what I mean? Yes, that's a very good point. Obviously, you can, but you have to be conscious about one thing. If you present something to a higher of a higher level, you have to be clear
that your classmates understand. Yeah, So because it could, I'm seeing now something which has a high level English. That's what I say that. no, no, puede ser así, o sea, si quieres, pero lo que me interesa es que hablen y que se den a entender. Y como hay muchos niveles, eso es la parte interesante, que se ayuden entre ustedes, ¿va? Pero sí puede ser el nivel Okay, que tú good, prefieras. thanks. Ah, sí, adelante. The term of choice is the music is important for my life. Mm, um, I think what represented um, one idiom from the world for me. Entonces, bueno, el tema es what is the music? To be continue and definition for concept of music. The music is easier to feel and reproduce than to explain or define. The term music has its origin from the Latin musica, which in turn derives from the Greek term music, and which made reference to the education of the spirit which was placed under patronage of the muses of the arts, harmony, melody, and rhythm. To name three elements are uses that must be taken into account when creating music. ¿Me apoyas, Leo, con lo demás, por fin? Thanks. What is the music? Bueno, ¿alguien podría darme alguna definición o qué entienden por música que quieran poner o preguntar? ¿Un punto de vista? Yes. Tú estás en control, Fernanda. Tú decides quién habla. Sí, adelante. Sí, ¿Es Flora? May I? Yes, thank you. Music is one way to express our feelings in a different way. It's one person said that to sing is to pray twice. I don't know if you understand. Thank you. Okay. ¿Es de Felipe? Expresiva y género. Expresión general. Que es un tema general, o sea, de emociones. Había levantado la mano Sánchez. Sí, la vi. Jiménez. ¿No? Bueno, pues for me the music, como lo había comentado anteriormente, pues para mí es como esa language fundament, o sea, bueno, tanto como el inglés también, the language inglés is fundamental in the world, yeah, because it's form for expression, who mentioned, bueno, como mencionaron, y es algo importante. Good. Es importante. Algo relacionado aquí con la presentación de What is the Music? The music can be defined as a set of songs ordered in a certain way and they take place in a certain time. All the styles, both classical and folklore music, rock or jazz, meet this definition. ¿Me apoyas, Leo, por fin? The three elements, primordials of music. ¿Alguien me podría o quiere leer y ya después me explica qué es lo que entendió, por favor?
Adelante. The musical language study all elements with which music can be made. It's a priority, a signature in the conservatories, given that help understand and all what will later be heard on a record or study in the instrumental. In the music exist three primordial elements. Beat. All the music parts have a beat characteristic, what makes them different from each other. Que bueno, que el lenguaje de la música para estudiarlo, pues básicamente lo definen tres elementos y bueno, todas las canciones tienen un beat que hace que sea una muy diferente de la otra. Okay. ¿Alguien más? Y habla acerca de los conservatorios, que son las principales escuelas de música de una ciudad o de un país. Los que llegan al conservatorio son genios musicales, como nuestro querido profesor Ricardo, que no lo quiere decir. Sí, también creo que anteriormente escuché de otro compañero que también es colega del profe. No sé si esté o no presente ahorita en esta clase. Bueno. The second element is the melody. The melody, the beat joined in the melody, which consists of a succession of sounds of different heights, low and high, to create the melodies. The notes are used. What did you say? The notes musicals. ¿Alguien las reconoce o sabe cómo son? Más o menos las notas, y alguien puede decirme la escala, pues. Do, re, mi, fa, sol, la, Pero creo si, que en inglés se representan por consonantes o letras, como el sol es la C. Ajá, bueno, sí, esa es una duda que tenía también, profe. ¿Sí las notas musicales se pueden decir en español o cómo serían en inglés? Normalmente se van a decir A es la, entonces A, B, C, D, E, F, G. Si quieres decir do, re, mi, fa, sol, la, si, es en latín, en italiano, perdón, en italiano, y las vas a pronunciar casi igual, pero con do, re, mi, fa, sol, la, y si no es si, es ti. Okay. Pero yo te recomiendo que uses como decía Rolando, es como C, C, D, E, es más común. Ajá, sí, porque bueno, los acentos ahí no afectan como apóstrofes o algo por el estilo, o las conjugaciones. No. Ok, thanks. Alguien que sepa o algo sobre la melodía o qué diferencia hay entre melodía y el que acabamos de leer. Aquí por lo que entiendo, the melody es la octava desde la más grave hasta la más aguda, ¿no? Y utilizas estas notas para crear una combinación de sonidos que crean las canciones. De la más alta. Bueno, porque the music is important, the differential with the... ¿Cómo se podría decir la misma? What did you say, misma? The same. The same music or letter of the song define to, bueno, cada parte. O sea, uno mismo hace distinción sobre eso. ¿Y cómo sería o cómo la usaríamos nosotros? ¿Alguien sabría? I know, but I'm going to let someone else. Ay, gracias por ponerlos de cómo se dicen las notas. F, G, A, B. ¿Alguien me podría apoyar a leer la otra? Para que sea también más fácil. Sí, Fabiola. Ay, profe, dice mi hijo que si puede leerlo. Adelante. Harmony are a series of rules that
regulate how sounds behave when several notes are played at the same time. Excelente. No me iba a dejar en paz. Lee mejor que todos Ay, qué nosotros bonito. juntos. Y sí, de hecho. Qué Efectivamente. bonito. Gracias. Lo Nos mismo humilló. pensé. Nos humilló, fue como, Qué linda, gracias. Very good pronunciation. Le, ¿me apoyas, por favor? Bueno, este tema sí está un poquito más largo y algo complicado. Is the ¿Quieres, way the quieres making music? dejarlo aquí y continúas la siguiente clase? Sí, sin problema. Muy bien. Pues muy bien. Nada más hay una cosa que te corregiría, Fernanda. Ok. Recuerden, no se dice the music. Ok. En español nosotros decimos la música, ponemos el artículo determinado, pero en inglés es music, just music. Solamente music. Hay como lo Ok. tienes en el título, ways of making music. No tienes ways of making the music. ¿Sí? Entonces, maneras de hacer música. Ok. Vas muy bien, excelente. Gracias. Cuando decimos el nombre de la novicia rebelde en inglés, ¿cómo lo diríamos entonces? ¿The Sound of the Music? The Sound The of Sound of Music. Sound of Music. Porque me acuerdo que cuando la vi en teatro, según yo recordaba que ponían el The Sound of the Music. Pero bueno. No, sí es Sound of Music. De Es hecho, como, así... es como el sonido del silencio, ¿no? No dicen el silencio, sino silence nada más. The sound of silence. ¿Es para hacer reducción entonces? O sea, para no hacer largo. No, lo que pasa es que en español, como te decía, tenemos artículos determinados, definidos, indefinidos, que hacen el idioma mucho más preciso. En inglés no los tienen, entonces usan otros recursos. Pero si tú dices I like the music, está bien dicho siempre y cuando te refieras a una música en particular. Si tú dices I like music, me gusta la música. Pero si estás, por ejemplo, entras Generalizando. Exacto, a mí me gusta toda la música, pero estás en un baile y de repente te gusta la música que están tocando o que está sonando, es I like the music o I like this music, I like this kind of music. ¿Sí? Entonces, cuando te refieres en general, Es solo como vas para a decir music. especificar, ¿no? Exactamente, exactamente. Ahí va a funcionar igual que en español un artículo determinado. ¿Sí? Excelente, muy bien. Pues muy buen trabajo hoy, me gustó mucho que estuvieron hablando. Vamos a seguir con ese trabajo. Si no hay dudas, nos vemos la siguiente clase. Que pasen excelente noche. Dime, Humberto. See you later. gracias, bonita noche. Thank you. Bye bye. Bye. Good night. See you later. Grazie. Ciao, ragazzo. Ciao. Gracias. Bye, good night. Nos vemos. Teacher.